Миян геройяс, Комиысь том йӧз йылысь колӧ тӧдны ставлы. Татшӧм мӧвпъясӧн юксисны Изьваса олысьяс. Налы петкӧдлісны «Во имя жизни» фильм, мый висьталӧ гвардия подполковник Иван Поздеев йылысь. Уджтас гӧгӧртіс нин став республика. Некымын тӧлысьӧн фильм видзӧдісны уна сюрс морт. Медводдза кывкӧртӧдъяс йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Иван Поздеев чужис да быдмис Чилимдінын, тшӧкыда воліс Изьваӧ. Та вӧсна зрительнӧй залын сылӧн история быдӧнлы матысса. Тайӧ миян земляк йылысь. Салдат ичӧтсянь зілис лоны военнӧйӧн, уна уджаліс, песіс ассьыс характер да ёнлун. Если мы, учась в девятом классе, даже в 10-м, большинство из нас, из одноклассников Ивана, мы не знали вообще, какую профессию сначала выбрать. Ну, кто-то, мы думали, сомневались, может быть, снова перебирали профессии, то Иван четко знал, что он будет военным. Вот. Однажды вот как-то даже был такой случай, мы пошли в девятом классе в поход, как обычно всегда в конце учебного года ходили в походы. То когда уже пройдя какой-то участок, ближе к лесному массиву, Иван попросил рюкзаки у девочек. Он это все взял, при этом усиливая нагрузку, он побежал как бы в гору, бежал, бежал. Мы сказали: «Иван, давай мы тоже поможем, мы же тоже можем нести». Он сказал: «Ну, ребят, мне надо тренироваться, мне надо как можно больше увеличивать свою нагрузку, потому что вы не знаете, какая тяжелая военная амуниция. А я хочу стать военным, чтобы вот все это на себе потом носить». Том морт бура помаліс странаын медбур военнӧй велӧдчанін. Служитіс веськӧдлан должностьясын Россияса мукӧд каръясын. Бура помавліс быд мог, та кадӧ пыр видзис уджъёртъясӧс. Вӧлі товарищъяслы примерӧн, эз сӧмын удж, но и олӧмын тшӧтш. Ставнысӧ кыскис ас бӧрся. Спецоперация пансьӧмсянь медводдзаяс лыдын сувтіс дорйыны чужан му. Веськӧдліс Гостомельын аэропорт босьтігӧн. Штаб под руководством гвардии подполковника Поздеева справлялся со всеми задачами на высоком уровне и, как следствие, отлично проведенные действия по продвижению подразделений бригады в ходе боевых действий на участке, за который мы отвечали. Не спя уже которую ночь напролет, лично разрабатывал возможные варианты действий противника и своих войск, благодаря чему мы на тех участках и на тех этапах боевых действий чувствовали себя как дома. Мужество да повтӧмлунысь гвардия подполковник Иван Поздеевлы сетӧма Россияса Герой ним кулӧм бӧрын. Некымын лун сайын салдатлӧн подвиг йылысь висьталісны Изьваса школьникъяслы. Кинозалын вӧлісны и челядь, и верстьӧ. Ставныслысь Чилимдінса том мортлӧн история майшӧдліс сьӧлӧм. Фильм меня очень тронул, заставил многое переосмыслить, сделать выводы. Я узнала также очень много новое. Нужно за свою родину бороться. Меня поразило в этом фильме, что Иван пожертвовал своей жизнью ради того, чтобы мы сейчас ходили в Дом культуры и вообще ходили на работу. Гордость, то, что есть такие соотечественники. Как по мне, мы уже такие повзрослевшие люди, и с нами можно разговаривать как со взрослыми. Объяснять все как есть. Абу прӧста кино петкӧдлӧм, а мужество урок. Видзӧдысьяс ӧдва кутісны синва. Сцена вылӧ петӧны СВО пырӧдчысьяс, висьталӧны ассьыс историяяс. Быдӧн на пиысь тӧдӧмӧн муніс передӧвӧйӧ. Ӧні мужичӧйяс бурдӧдчӧны гортас, сӧмын пасйӧны: кыдз сӧмын бурдасны, бӧр мунасны фронт вылӧ. Полгода не брали по возрастным причинам. На сегодняшний день мне 49. Менӧ во джын эз босьтны, сы вӧсна мый меным 49 арӧс, а позьӧ сӧмын 45-ӧдз, сӧмын ме муні. Мӧд ног верма-ӧ ме вӧчны? Эг. Менам быдмӧны кык ныв да кык пи, кык внук. Кыдз позьӧ кольччыны бокын? Я работал участковым в Заречье, это... Ме уджалі участковӧйӧн Заречьеын, тайӧ Сизябс грезд. Кор пансис мобилизация, меным ковмис разӧдны повесткаяс. Та кадӧ ме мӧвпышті, мыйла ме гортын пукала, а кодкӧ муніс война вылӧ. Сӧмын миян МВД-ын бронь. Та вӧсна ме уволитчи да кырымалі контракт. Страналы татшӧм сьӧкыд кадӧ медшӧрыс лоны ӧтлаын. Такӧд сӧгласӧсь ставныс. А нӧшта збыль геройяс и миян пӧвстын эмӧсь. Залын чукӧртчисны районса патриотическӧй котыр петкӧдлысьяс. Ныв-зон тӧдмасьӧны военнӧй делӧкӧд, та кадӧ велӧдчӧны повтӧмлуны, а нӧшта радейтны чужан му. Классный руководитель пришел нам с объявлением, и он сказал, что желающие мальчики. Классӧн веськӧдлысь локтіс да юӧртіс: зонъяс вермасны веськавны отрядӧ. Ме ветлі да юалі, а мыйла нывъяслы оз позь. Та бӧрын и миянлы лэдзисны. И со ме командир. Тайӧ отсалӧ миянлы лоны ён да смелъясӧн. Ми пырӧдчам уна мероприятие, босьтам выль тӧдӧмлунъяс. Иван Поздеев, Владимир Носов, Александр Власенков, Олег Шипицын — Россияса геройяс. Анатолий Хлобыстов, Виталий Лифенко — Коми Республикаса геройяс. Быттьӧ дзик на неважӧн найӧ ветлісны школаӧ. Сӧмын ӧти лунӧ, шуисны, йитасны олӧм чужан му дорйӧмкӧд. Налысь историяяс талун школьникъяслы петкӧдлӧ «Миян геройяс» уджтас. Такие фильмы, они очень важны, очень ценны. Татшӧм фильмъяс ёна колӧны, ӧд талун ӧтуввезйын уна юӧр, и челядь оз тӧдны ас геройяс йылысь. А вӧлӧма кӧ, матысса районын быдмис татшӧм зон, герой. Медводдза фотояс вылын, кор сійӧ ичӧт на, а быттьӧ ыджыд морт. Бур фильм. Ме чайта, татшӧм фильмъяс колӧ ёна петкӧдлыны. Изьва, Чилимдін, Воркута да Инта. «Миян геройяс» уджтас ветлӧ республика пасьтала. Фильм видзӧдісны 2000 зрительысь унджык. И быд аддзысьлӧм аслыспӧлӧс. Кӧнкӧ ас историяясӧн юксисны видзӧдысьяс, а кӧнкӧ сьӧлӧм майшӧдлісны СВО-ӧ пырӧдчысьяслӧн висьтъяс. Сӧмын тайӧ ставыс зэв тӧдчана. Ӧд миян геройяс йылысь быть колӧ тӧдны ставлы. А патриотизм — тайӧ абу победаяслӧн лыд, тайӧ чужан му радейтӧм йылысь. И память видзӧм на йылысь, коді муніс дорйыны миянӧс да сетіс медся донасӧ — ассьыс олӧм.